Okay, vinaka ni bula ragone. Dua ga na video lailai e cakava qo vei keda, vakabauta me yacova tiko mai na gauna nikua. Sa qai tekivu na nodatou kalasi, au raica ni submit tiko mai vica ga na gone. Submit tiko mai na video. Io, na kena sagai ga me vakaukauwataki vei keda na noda vakayagataka na Moodle. Vakabauta ni tou a Zoom tu mai vakalailai, lako vakavinaka sara tiko. Ia eda sagai tiko ga ragone meda vakaukauwataki, se meda sagai meda vakamatautaki keda, na vosa matau meu na vakayagataka, meda vakamatautaki keda meda vakayagataka na Moodle. Au vakabauta ni levu tiko na dredre eda na sotava tiko kina. Au vakabauta ni tiko vei keda na yalo ni sasaga meda na sasagataka meda na yaco na Moodle. Io, na dodonu me datou kalasi nikua. Sa levu sara na activity au sa biuta tiko yani. Se bera tiko ga ni dua au raica, au rogoca tu ga ni o qiri yani, o ni kaya tiko ni o ni sa cakava oti, sega tiko ni rawa ni o ni upload tale lesu tale mai. Ia na kalasi qo au gadreva meu vakamacala tani vei keda na sala e rawa ni o na upload tale mai kina na nomu cakacaka lavaki ko sa qaravi oti. Vakabauta ni da na dabe tiko na vosa ya. Levu vei keda sa da na vakayagataka tiko mai na noda iulubale, se sega ni rawa tiko ni support qo, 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 qo. Ia au kila ni tiko vei iko na kena yalo. Where there's a will, there's a way. Nodatou, okay, au na saga mada ga meu vakaraitaka mada ga ni vei keda na kena icakacaka, e. Au na taroga mai se au na upload, au na cakava vakacava, keitou na tekivu sara ga qo na nomu login na loma ni nomu account. Vakabauta sa na share screen taka mada yani vei keda. Tou sa na tekivu sara mada yani. Ragone. Okay. Tou na raica ni sa, tou le mada mo biuta mada qo i sau, rabe biuta qo i sau. Okay. Alright. Biu mada me biu i sau. Biu ra. Okay. Tou na raica, kevaka datou na tekivu, vakabauta ni da sa tiko kece tiko i ke. Eda sa tiko kece tiko i ke. O yau sa na sign in as a student. Au na sign in me vaka ga ni dua na gonevuli vakataki kemuni. Kena ibalebale au sa na veisautaka. Switch role. Okay. Kemuni na sega ni leqataka qo, e? Okay. Qo au sa vaka tiko e dua na gonevuli qo. Au sa gonevuli tiko qo au. Me vakataki kemuni. Kena ibalebale na gauna iko dolava kina, na gauna iko login kina, qo na veika eso. Qo na veika eso o na raica ena nomu page. Ai, qo na veika eso o na raica ena nomu page. Ai. O iko na raica tiko iko na nomu, na list ni veilesoni o na raica tiko ena yasana imawi. Ena nomu dashboard o na raica tiko na list ni veilesoni eso iko taura, na lima na lesoni. Okay. Toso sara, kua ni vabalavutaka na gauna. O na upload taka vakacava na nomu cakacaka lavaki ko e sa soli tiko yani. Okay. O na vaqara, au kerea na veivosoti mai vei ira na ko e au qarava tiko mai liu, sega tiko ni se vola tiko yani kina na, au sega tiko ni vola yani kina na Dropbox. Na Dropbox. Io, vei iratou i ra, au sa biuta tiko yani kina na Dropbox. Kena lako sara i ra, na iotioti. Na raica qori, koya au sa qai biuta yani nikua. Nikua na ikavica nikua, 30 ni siga, na ikavitu ni vula. Au biuta yani kina na nodatou cakacaka lavaki. Na raica kece qo na binibini cakacaka lavaki e lako tiko yani qori, se bera tiko ga ni dou ciqoma, me lesu mai, mo rawa ni mai makataka, mo vakalesuya tale yani vei kemuni, me rawa ni vakaibalebale tiko kina na noda vuli. Io. Na gauna na dolava kina, na gauna na dolava kina, na raica qo, au sa vola tiko qo, tekivu nikua lako yani, au sa na vola tiko yani na worksheet 7 and Dropbox. Vaka kalasi ni macawa mai qo, se na cakacaka lavaki ni macawa mai qo, na biuta yani kina na worksheet 8 and Dropbox. Kena ibalebale, ni o sa na click i loma, qo na veika o na raica. Okay. Na raica qo worksheet 7. E levu ra kaya tiko mai ni rawa ni dolava ga na Word. Ena so na nodra, so na talevoni era kaya ni Word, so na talevoni era, so na gone era kaya mai ni ra nodra talevoni e support ga na PDF. Okay, na ka au via kaya vei keda ke PDF, tu na saga, da na saga me da na rawata. Ia na PDF, Iko sa na sega tale ni rawa ni o na qai lai edit-taka. Me baleta iko na vola tale, iko na type-taka vakadua kece sara ga e dua tale na cakacaka vou. Okay. Tovolea mo vasaqara ena dua na sala me tiko kina vei iko na Word. Au a kaya tiko vei dua na gone, tovolea mani rawata. Ke sega ni support tale na nomu talevoni, lako tale vua na nomu Play Store, lai tovolea mo download-taka na apps ni koya e volai tiko kina na free PDF or free Word reader. Right? Ko na Word reader vata kei na PDF. Microsoft Word reader kei na PDF. Tovolea mo lai download-taka me rawa ni support-taka tiko o koya ni lako yani e dua na Word ena nomu talevoni. Ke o vakayagataka na laptop na dau sara. Okay. Qo na veika eda tou na raica kina. Qo na veika tou na raica kina. Okay. Sa raica na cakacaka tiko qori. Ke me bale, matai ni ka mo na cakava, o iko mo na download-taka rawa mada na cakacaka qori. Baleta me rawa ni o na raica tiko, me rawa ni o na qai lai saumi taro kina. Okay. Au sa download-taka qori e ra. Sa raica au sa download tiko qori e ra. O na waraka vakalailai. Na gauna sa download oti kina. Oti au lai qarava sara na kena cakacaka. Okay, dodonu me sa na basika mai dua na vanua qo. Okay, qori. Vica na gone au qirita ena macawa tiko ga qo, era kaya ni ra rawata, ra rawa ni ra cakava, ra edit-taka ga na nodra isau ni taro. Okay. Na raica qori i cake, kevaka o vakayagataka na laptop, e rawa tale ga, e vaka tale ga kina na nomu talevoni. Oti ya, enable editing. Enable editing. Sa tu qori na cakacaka eso, wilika, na gauna sa wilika kina, sauma sara na taro na vanua vakarautaki. Vola e va na ivakarau ni bula, sauma sara na nomu taro vakarautaki, ke o kila ni veidredre, rawa ni o delete-taka laivi na laini ko ra biu tu qori. Ni o sa sauma oti, keitou mada ga tou, o na biuta mada ga me rawa ni tou na lai raica isau, o na color coding-taka mada ga na isau ni taro, e. Vola e va na ivakarau ni bula e kauta mai na lotu ni noda bula. Isau ni taro, e va na ivakarau ni bula e kauta mai na lotu. Matai. Ia, biuta sara nomu isau ni taro. Biuta nomu isau ni taro. Karua. Katolu. Kei na kena ikava. Biuta sara na nomu isau ni taro. Keitou taura mada qo. Keitou taura mada qo. Keitou taura mada qo. Okay. Oti ya, au sa na save-taka sara. Au sa na save-taka sara. Tovolea meu na save-taka tu e dua na vanua me rawa ni rawa na noqu raica. Biuta mada ga na desktop. Year 12. Sheet. Answers. Okay. Sa save-taka toka i kea. Oti ya. Sauma kece, o sa nomu daka na kena ivakaraitaki. Oti ya na gauna o sa cakava oti kina, lesu tale ena loma ni nomu page ya. Okay. Qo na vanua tou sa yaco tiko kina. Qo na vanua tou sa yaco tiko kina. Tou sa yaco tiko qo na nomu sa dolava na worksheet 7 e Dropbox. Nomu sa dolava na Na nomu sa dolava na worksheet 7 e Dropbox. O na raica kina ko qo sa download oti. Iko na scroll sara i ra, o na raica kina na add submission. Me bale iko na raica tiko i keri na add submission. Okay. Na add submission. Okay, qo na vanua na lako kina. Ni o sa add submission oti, na volai tiko qo file submission, iko na raica na tolu. Ai, iko na raica na, iko na raica, ai, iko na raica na tolu na ivakatakilakila ratou tu qori. Ai, na file se volai tu i ra. Koya lala tiko qo, koya lala tiko qo. Click i loma. Choose file. Koya na qai cicivaki iko ena vanua cava iko veilai tiko kina, vanua cava iko save-taka tiko kina. O yau me vaka niu save-taka tiko ena desktop. Ena dua na, o iko qo. O na vaqarai vei na vanua o save-taka tiko kina. Na volai tiko qo, na worksheet 7 answers. Oti ya, open. Sa na volai sara tiko qo na worksheet 7. Na raica volai tiko qori, raica volai tiko qo. Worksheet 7. Oti ya sa qai upload this file. Ia, au sa send-taka mai vei au. Kena ibalebale, o yau sa na qai cakava na noqu itavi eso qo. Ai, sa save. Save changes. Kena ibalebale, iko sa na volai sara mai vei iko submission status, na nomu submission status. Sa na volai mai qori submitted for grading. Iko sa na qai waraka mo na grade-taka yani, grading na maka mo sa na qai makataka yani. Na gauna o na makataka oti yani kina, au sa na qai vakauta lesu tale yani. Iko, ke dua na comment o na biuta yani, sa na volai na submission comments. Au sa na qai biuta tale yani na noqu comment i keri, au sa na qai lai wilika cava na veika. Matai, kena ikarua, vakabauta ni vou kece vei keda na kena qo. Ni datou sa na vakamatautaki kedatou kina, vakabauta na kamikamica na vuli, ni tou tiko ga i vale, o qarava tiko na nomu vuli, ia, ena gadrevi ga kina na kena yalo mai vei keda. Vakacaca ragone, ena veika eso e tu mo na qarava, ke o na vakamuria vinaka na steps ya, ena nomu talevoni, ena rawa ni na vukei iko sara vakalevu, ena nomu na submit-taka lesu mai na nomu cakacaka. Ai? Nanuma, kakua ni biuta mai vakalevu na itaba, baleta na itaba, vakabauta ni tiko ga na iwiliwili 500 something, au sa guilecava tale na yacana. 500 vakacaca tiko ga na levu ni ka e rawa ni vakau mai. Kena ibalebale ke itaba sa rui levu na capacity e vakayagataka, e? Bale dredre. Ena vuna encourage-taki tiko ga kina ragone, da vakauqeti ga kina me da vakayagataka na Word. Da vakayagataka na Word. Vei kemudou na sega tu ni dolava rawa, dou tovolea. Dou tovolea, ena rawa, vakabauta na talevoni kece ena rawa, eda na vakamalua, da sa vaqara na kena iwalewale, da vakataro ivakasala vei so era sa matau na vakayagataka na talevoni, me rawa ni o submit-taka mai kina. Na gauna o cakava tiko kina e dua na activity, Dropbox. Dropbox. Ai, vakauta lesu mai na kena Dropbox. Baleta meu na mai makataka, meu na vakauta lesu yani. O kerea na veivosoti, au sa qai mai taura tiko vakamalua na kena icakacaka, vica na activity au biuta yani liu me vakataka na tawa vanua. Sa rui levu na taro au biuta yani. Io, guilecava o koya, na raica tale tiko na macawa sa oti, au sa wasea tiko ga vakalalai. Na gauna na solia yani kina, au na qarauna me na out of 10. Me na 10 ga, me na 10 ga. Ai? Na maka yalataki ena dua na cakacaka. Ai, baleta me ra rawarawa kina na noqu na lai grade-taka. Au nuitaka ragone ni sa via matata ya vei keda. Tou sa na cava tale toka mada ga i ke. Ke na qai dua na nomu taro, qai biuta tiko ga mai ena nodatou volamata, se na nodatou lavelave ena ivolamata, e? Koya sa yacana tiko qori na Fijian Year 12 William Cross College. Kei tou sa na cava tu i keri. Na ka ga au vinakata, au sega ni vinakata me toso vakatotolo. Nodatou kalasi, nodatou notes, au sa kaya oti vei kedatou, sa oti kece na nodatou notes. Nodatou notes sa oti kece. Na ka wale sara ga sa qai vo qori mo dou na cakava mai. Eda na qarava ga mai na vei activity e soli yani. Baleta me na rawa ni na vakayadrata tiko na nodatou vakasama, vakarautaki kedatou ena vuku ni veitarogi. Da sega ni kila se siga cava, ka ga da kila, dua na siga ena vakayacori na veitarogi. Ai? Kei vakabauta sa na rairai rauti kedatou tale ga ya ragone. Ni qai vakacegu toka. Tou na qai sota tale tiko yani na nodatou kalasi. Vuki dolava tiko, cakava tiko na nomu activity ena nomu Moodle account.